PRT, senam apa nih PRT? Ini lagi senam etika batuk, Bu. Hah, baru tahu ada senam macam tuh. Iya, Bu. Ini senam selain menyehatkan juga untuk menumbuhkan kesadaran etika batuk yang benar supaya tidak menular ke orang lain. Kayak mana etika batuk tuh PRT? Nah, ketika batuk, gunain tisu atau sapu tangan untuk nutup mulut dan hidung. Jangan lupa dibuang ke tempat sampah. Terus cuci tangan pakai sabun. Bisa juga dengan baju kita. Oh gitu ya PRT. sembarangan yang